Hello, sopite ho, nabonchauvin kumthah chibai kahin bol uve. Phat chomkhat, keiman personal a boina neo neo kanei jeh in, thusim ho ina ngaijom thei tapouvin, hiche ho jouse jeh in ka viewer ho neina hethem diuvin amasan kahin tem uve. Tuni in thutan vaihom ho phat laija Israel te dinmun le Samson hung pen dan thusim ana ngaikhom kit u hite. Samson hung pen dan thusim ihet theina diuvin amasan Samson hung pen masanga Israel te dinmun themkhat ana sei u hite. Gilead chapa Jephthah hi kum 60 sungin Israel te ana lamkai jin ahi. Ama athi phatnin Bethlehem khoa Ibzan chun kum 7 sungin Israel te thutan vaihomin ana pang kit in ahi. Ibzan hin chapa 30 le chanu 30 a ahing e. Achanu 30 chu phung dang danga aji neisah in chule achapate ji din phung dang dang chanu 30 a apuipeh in ahi. Ibzan athi phatnin Zebulun phung mi Elon kitipa chu kum 10 sungin Israel chunga thutan vaihomin ana pang kit in ahi. Phat chomkhat jouva Elon jong ahung thi phatnin Zebulun gamsung Aijalon khopi a avui tauvin ahi. Elon thi nungin Pirathon khoa Hillel chapa Abdon chun kum 8 sunga Israel te ana lamkai kit in ahi. Abdon in chapa 40 le tupa 30 anei jin, abonchauva sangan tou thei cheh ahiuve. Abdon athi phat chun Amalek te thinglhang gamsung Ephraim gam Pirathon khoa avui tauvin ahi. Abdon kitipa athi jou phat chun, hiche lai phatna hin Israel te chunga thutan vaihom koima ana umpon. Hiche phat chun Israel chate chun namdangte pathen limsemthu ho ahouvun chibai aboh tauvin, ahing jing Pathen u chu asumil tauvin ahi. Hiche phat chun Pakai Israel Pathen in Israel te chu adonda in Philistine te khutna apedoh tan ahi. Israel te chu Philistine te khut noija genthei le hesoh tah in ana um tauvin ahi. Israel chate Philistine te khut noija kum 40 sunga genthei tah a hinkho aman laitah u chun, Zorah khoa Dan phung mi Manoah kiti pasal khat ana umin ahi. Ajinu chu achengin cha hinglouvin aume. Nikhat Pakai vantil amanu henga ahung kilah in, Vetan, nangma nachengin cha hinglouvin naume. Ahin tua vang gaiya chapa khat nanei ding ahitai, ati. Chule chingtheijin, jukha hihen vaiju hile don hihhelin, chule neh lou ding dol nahih helin, chule nachapa apen tengle sam navopeh lou ding ahi. Ajeh chu apen nikho apat Pathen koma atheng Nazir dia katdoh ding ahitai, ati. Ama hin Philistine te khutna kona Israel te sutlhamna ding na atoh pat ding ahi, ati. Pakai vantil achedoh nungin Manoah ajinu chu ajipa koma achen, athilmu ho le ajah a thu kisei ho jouse chu abonchan ajipa aseipeh tan ahi. Hichun Manoah jong Pakai henga ataovin, Vo Pakai, nahinsol Pathen mipa hung kit henlang, chapa chu apen teng i kalo lhon ding eicheipeh lhon hen, ati. Chuin Manoah ngeh bangin Pathen in vantil ahinsolin, Manoah jinu lou laija atoupeh nin, vantil chu ahenga ahung kit e. Hiche pettah hin vang ajipa Manoah akoma ana umpoi. Chuin ajinu apetpet nin alhaijalin, ajipa koma, Hung ven, nikhat a hungpa ahung kilah kit e, agati le, Manoah akipatdoh in ajinu ajuijin vantil koma chun achetan ahi. Chuin Manoah in vantil henga chun, Kajinu koma thuseipa chu nahim, atile, aman jong, Henge, ati. Chule vantil in, Kaseipeh jouse chu najinun abol teitei ding ahi. Lengpi guija kilou tapou aneh da ding, jukha hihen vaiju hile adon louhel ding, neh ngailou thil jong aneh louhel ding ahi, ati. Chuin Manoah in Pakai vantil jah a, Neilungset lhonin chehih laijin, kelgol khat thapeh lhon inge, ati. Ahivangin vantil chun, Khongai jongleng na an ne ponge, nabol nom mongle Pakai henga din pumgo thilton gouvam jo jengin, ati. Chuin Manoah in, Nasei goilhung teng kajabol kasei phat thei lhon a din, namin neiseipeh lhon in, atile, vantil chun, Ibola neidoh ham, kamin hi min guh ahibouve, ati. Hichun Manoah in jong kelgol khat athat in lhosoh chang themkhat toh songpi maicham phunga chun thil kidang dang bol Pakai henga din atohdoh tan ahi. Thutan Vaihom ho bung 13 chang 20 a kimu bangin, chuin maicham phunga konin meikhu chu van lama aleng touvin, Manoah le ajinun avetvet pettah lhonin, Pakai vantil jong chu maicham meikhu lah a chun akaltou tan, vantil chu amu kit lhon tapoi. Hichun Manoah in mipa chu Pakai vantil ahi ahedoh in, ajinu toh tola abohkhum in chibai aboh lhon tai. Chujouvin Manoah in ajinu jah a, Pathen imu lhon tan, ithi teitei ding vang ahitai, atile, ajinun, Pakaiyin eithanom lhon le ithilto lhon jong sangponte, chule thil hijat jong eimusah pontin, hitobang banga hi eiseipeh lhon louhel ding ahi, ati. Phat chomkhat jouvin Manoah jinun chapa khat ahingin Samson asah lhon tan ahi. Naosen chu ahung khangdoh in, chule Pakaiyin phatthei aboh in ahi. Thutan Vaihom ho bung 13 chang 24 a kimu chu, Dan phung ngahmun Zorah le Eshtaol kah a aum petnin Pakaiyin Samson chu thahat ahin pe pan tan ahi. Tunia Samson pendan thusim chomcha iseinau hichan chu ahin, aban kit tengle Samson le Timnah khoa numeinu thusim ina sei kit diu ahin, damsel utin thusim aban tengle ana kimuto kit tau hite.